Abamanyi korwa Bomachoge barabwo ime y'Ekaunti ya Kisii naboigo abamachoge ba Chache nigo baba bakoumerana na gokwanera igoro ye chisegi echigendererete ase omobaga o Gusii amo nabamanyi ase boigo babeire bagokwanera buna bagochia komosira Ezekiel Ombaki Machogu na okorigia ekerogo ki'obogavana bw'Ekaunti ya Kisii naboigo komosira Daktari Fred Matiang'i oyio okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense ase obochori obonene bore bosio. Chingaki echio Nigo babeire bakogikeria chisegi echio, aase boigo baganirie siasa chinyare koba chigokorwa chi'omorembe, eri koenekia omorembe nkoirana ore ase chinsemo ao ime y'ense ya Kenya. Abare aiga namachoge, both machoge church and machoge borabu, who have met gotari party igoro ya machoge. Igo technically issue nere ng'a togende totente na amachoge tokwana amang'ana ya amachoge boka, na omogeni oito ore iga iga. Mostly we con we want to send our remarks or we want to give a remark on issue eria ere border ya Gusii na Bomanyi which is not going well, abanto baito basiririe obogima. Ase abamachoge twarenge aa, korwa machoge maate mpaka omachoge rogoro. We have agreed on one understanding, tokogenda ko work together na omogabana oito Ezekiel Machogu. Eki twaamuire gokeira ne chinguru chinene, ng'a goika tomosapote kianda gia ikomi, goika totare nere kianda gia ikomi. Namba ibere buna naende akwana igoro y'amang'ana y'eramani, etotagete gotakera baria barwa banyorete chichara aria ase eramani bare nyagitari, ng'a Nyasae abae okobwena bwango, babwene bairane chinka ase engencho barenge koigerera ensinyo. Ntotagete omogavana ogo create environment ebwate peace gose omorembe. Eyio totabwati bono iga ase ecounty ya Kisii, naende omonto okong'iria obongo oyio twanyorire ng'a Ezekiel Ombaki Machogu, nere tokwenda osi, achie ko build environment engiya ya young people, batige gotumekwa na koegwa chibesa chiria chitabwati a sustainable model, lakini ababekere environment egochia kogera ba thrive in business naende ba change their livelihoods. Bwate ase omwana oito okorokwa Fred Okeng'o Matiang'i ase okoboria ekerogo ki'obopresident bw'ense ya Kenya, anyare koba the sixth president of the Republic of Kenya, ekiagera ntoroche ng'a egasi akorire ase abakenya ase engaki asoa agakora buna ecabinet secretary, na egasi eikeranete naende nanyare korongeyia ense yaito ya Kenya.